Fáilseireoid Gdí on Leabharlann. Welcome to the library. I'm really proud to be introducing this video which will highlight the Irish language services that the library is introducing. I hope and I encourage you to use the Irish language services and to give us feedback on how we're getting it right. Gaeilge, is féidir lum é trúirteas Johnseo? No, is féidir linn an chorus fastlain was fáilis. Does fun on chorus fastlain in that? An chorus fastlain is féidir. Siadíb an chorus fastlain. Níl ach an knappas a bhrúch an Seirbhísí á Tríonóide is féidir libh na leabhar heiceáil amach an so. Agus níl tá tródacha in scáil is féidir an dul deis, is Gaeilge bódís, is féidir leabhar a Choláiste in Leabharlann an sa, nó de chuntas héine eiceáil an sa. Tá legan Gaeilge de híomh gréasán na Leabharlanna. Brú ar an cnachta seo. Seo an legan Gaeilge dar híomh gréasán. Tá róclár ar fáil ar bharr an scáileán. Tá eolais faoi sheirbhísí na Gaeilge na Leabharlanna an seo. An siomh seo is féidir legan an Gaeilge dar gColáiste clasicáil. Bíróg fáil nach Gaeilge le tuilí eolais faoi sheirbhísí na Leabharlann. Tá na Seirbhísí seo le fáil sa Leabharlann Hamilton comá. Sin splecht happy Seirbhísí Gaeilge na Leabharlann. Tá Seirbhísí eile fáil Choláiste. Tá turas trí Gaeilge tús na bliana. Seirbhísí de bhaintí eolais atá sa Leabharlann. Seirbhísí style is fín an ómhairnig. Tá deis agat do gló dhéana trí Gaeilge ba míle fáilteóid. Ar bhí amach íon go Franúir a bhí an seo faoin Leabharlann. Bannaigh í sósa.